tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu jälgijatele, vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Täna siis teen ladumise, kus vaatame, mida tunnete teie, mida tema, mis on teie järgmine käik tema suhtes ja mis on tema järgmine käik teie suhtes ja mis on teie vahel, ja siis võtan teile nõuande soovituse ka veel siit. Ja teen selle ühe ladumise viisil, et tegemist on üldise ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi võtta, siis alati kirjutada. Samuti on mul pakkuda nendele inimestele, kellel on soov siis tõeliselt oma potentsiaali avada, olemust avastada, vabastada alla surutud emotsioone ja läbi nende vabastatud emotsioonide liikuda vabaduse ja armastuse suunas, siis neile on pakkuda eraldi videod ja praegusel hetkel on mul pakkuda 2 videot, mis on kõik omavahel nagu seotud ja loovad siis tervikliku pildi, kes tahavad nagu siis päris sügavalt asju mõista ja lihtsamaks oma ka emotsioonide läbiseedimise teha enda jaoks. Ja esimeseks videoks ongi, mis on soovituslik üldse esimene video endale soetada või tutvuda sellega, siis ongi emotsioonide läbiseedimine kestvusajaga siis 68 minutit. Ja seal ma siis räägin teile, mis on emotsioon, võtame need lahti kõige sügavamal tasandil justkui 4 algallikat, kus emotsioonid siis alguse saavad, miks ja kuidas me unustame oma emotsioonide tundmise ja kuidas me siis saame õppida taaskord emotsioone terviklikult tundma, et see saaks loomulikuks osaks sinu elust, sest see on üks osa sinu elust. Sa oled sellega siia sündinud, kuniks sa siis selle alla surud või kinni mätsid või unustad üldse nagu oma emotsioone siis vabalt oma kehast läbi laskma. Ja see loob siis muutuseid lausa sekundite, minutite, tundide, päevade ja ka nädalate jooksul ja muutused on siis ikkagi püsivad, mitte need ei ole tagasi tulevad. Ja tulemuseks ongi siis omandas oskuse tunda, vabastada ja transformeerida emotsioone teadlikult ja kergusega, et elada täielikult oma väes. Ja teiseks videoks on siis, kes me tegelikult siis olemuselt oleme ja mis on 3D ehk maatriks. Kuidas see süsteem toimib, kuidas ta hoiab meid, kuidas need alla surutud emotsioonid hoiavad meid 3D illusioonis. Ja te viite nagu sellise enda teadlikkuse sellise uuele tasemele, justkui tundub, et nagu kõrgemale tasemele. Ja samuti siis räägin, kuidas siis vabastada end 3D piirangutest ja elada sügavamas vabaduses ja armastuses. See on nagu siis jätk või siis sügav arusaamine ja mõistmine kogu sellest süsteemist, olemusest ja nende emotsioonide vabastamisega ta nagu läheb ikkagist kokku. Mu kõik videod, mida ma loon, siis need on omavahel ühenduses ja loovad siis teile selle tervikliku pildi. Ja asjad hakkavad kiiremini ja maanduma teie nagu keha tasandil, mitte mõistuse tasandil, sellepärast et mõistus ei suuda võib-olla üldse hoomata algusest seda. Või siis, kui te võtate mõistusega omaks lõpuks midagi, siis te nagu mõistusega jagate, aga kui te kehaga seda ei ela, siis nagu ei toimu nagu suuri muutuseid. Aga mõistuse tasandil te saate hakata juba neid nagu muutuseid looma oma elus ja oma emotsioonide vabastamisega siis toimub järk-järguline liikumine selle suunas, et tunnete seda vabadust ja armastust ja oma väge. Ja see võib järsu kukkumisena ka sinna sisse, nagu kukute sinna sisse, teadvuse sisse või armastuse sisse või selle tõe sisse kukute. Et see omakorda, kui teil toimub see nagu järsk kukkumine, siis teil ei teki ka segadust, te olete juba sellest teadlik, seepärast et see on nagu kukkumine ei miskisse. Ta nagu võib tekitada segadust. Võib-olla inimesed, kes on seda tajunud või kogenud või tundnud,
ei suuda seda võib-olla sõnadesse panna või nad saavad aru, millest ma räägin, seepärast et nad on juba tundnud ja kogenud seda. Et see võib ka olla nii. Aga mõndadele inimestele võib täiesti absurdne tunduda see jutt, mida ma siin räägin. Aga selle teise video tulemuseks siis sa mõistadki sügavamalt oma olemust, liigud jällegi nagu sammuke vabaduse suunas, nagu mõistad nagu maailma struktuure ja oma väge, et liikuda sügavamale ärkamise ja vabaduse suunas. Et kui sa oled selleks valmis muutusteks, siis need on videod, teekond sügavamale eneseteadvusesse, vabadusse ja puhtasse armastusse. Sest sina oled oma reaalsuse looja, sa lood seda kogu aeg, oled sa sellest teadlik või mitte, aga läbi selle teadmiste omandamise ja emotsioonide vabastamiste sa hakkad oma elu looma siis ise. Sa võtad nagu ohjad enda kätte, sa lood oma impeeriumi ja sa oled oma impeeriumi valitseja, oma kuningriigi valitseja. Ja võtad oma jõu tagasi ja hakkad elama oma tões ja armastuses. Ja see käib kõik loomulikult, seal ei ole vaja midagi mõelda, kuidas see käib, mismoodi ma sinna jõuan ja nii edasi, nii edasi. Kui te jõuate sinna, siis teil pole isegi vaja mõelda. Te lihtsalt teate, mida teha. Ja siinkohal ongi see, et kui me hakkame nagu oma kehasse jäänud emotsioone ja laenguid vabastama, muutuvad meie ka suhted loomulikul moel, ilma et peaksime neid teadlikult majandama või nendega kogu aeg mingisugust seletust jagama või kuidagi toimima panema või enda sisse niimoodi vaatama, et oi, kus ma nüüd pean tegema kompromissi ja kus ma pean nüüd tegema seda ja teist ja kolmandat. See on nagu jõu kasutamine enda peal. Aga kui me nagu emotsioone vabastame, siis muutuvad meie suhted loomulikul viisil ilma neid majandamata või midagi pidevalt seletamata. Sest meie sisemine töö teeb oma töö ise ära ning inimesed meie elus kas siis kohanevad meie uue energiaga või kaovad sellest. Sest nad pole enam nagu resonantsis meie puhta tervema olemusega. Aga igal juhul läbi selle muutuvad nagu suhted loomulikumaks ja voolavamaks. Ja sinna selles osas käib kaasa see, et teatud inimesed võivad kaduda, sest meie energeetiline sagedus muutub ja mõned suhted põhinesid just vanadel haavadel ja dünaamikatel. Aga tänu sellele meie sees tekib ka rohkem ruumi selgusele, rahule ja armastusele, sest me ei kanna enam enda sees seda allasurutud emotsionaalset prügi. Me vabaneme oma varjudest ja egolugudest, mis on siis lihtsalt meie allasurutud valud ja uskumused. Ja meie loomulik valgus ja kohalolu hakkab särama ja seda kiirgama meist endist välja. Sest need emotsionaalsed blokeeringud ei varja enam meie tõelist olemust. Ja see sügav transformatsioon, mis ei vaja sõnu ega seletamist, inimesed tunnetavad meie energeetilist muutust ja vastavalt sellele siis kas jäävad või lahkuvad. Sest ego on see, mis paneb hinnanguid. See ütleb, et rõõm ja elevus on head ning viha ja kurbus, hirm on halvad, aga tegelikult pole emotsioonid iseenesest nagu head ega halvad, need lihtsalt on. Ja kui me ei võitle nende vastu ega hoia neist kinni, kaovad need loomulikul moel, jättes alles sisemise rahu, neutraalsuse ja isegi kerguse. Ja te hakkate rohkem nagu rõõmu tundma ja elu on lihtsalt voolavusest, ei ole enam vastupanusega, te ei ole enam klammerdumises. Ja see toimub siis järk-järguliselt, et või siis sinna sisse kukkudes ka. Aga sealt te tulete jälle välja, sest ego ei taha teid seal hoida, seepärast et hakkab kartma oma kontrolli ja võimu kaotamise pärast ja siis ta nagu räägib teile igasuguseid lugusid, miks te peaksite siin illusoorses maailmas siis ikkagist edasi jätkama ja kontrollima ja mis mõttes sa ei kontrolli ja mis mõttes sa oled siis kerguses ja vabaduses
neutraalsuses ja rahus, et sa pead ikkagist teadma, mis tulevik toob ja sa pead ikkagist vaatama sinna minevikku ja sa pead ikkagist hinnanguid andma ja nii edasi, nii edasi. See on nagu lõputu jada, mida ta sulle siis räägib, et sa siia sellesse 3D maailma, sellisesse maailma ikkagist kinni jääksite. Nii. Aga jätkame siis ladumisega ja vaatame, mida tunnete teie, mida tema, mis on teie järgmine käik tema suunas, mis on tema järgmine käik teie suunas ja mis on teie vahel. Ja võtan siis soovitust nõuande teile. Mida tunnete teie? Mida tunneb tema? Mis on teie järgmine käik tema suhtes ja mis on tema järgmine käik teie suhtes? Ja mis on teie vahel? Teie vahel on praegu selline konfliktne energia. Teie vahel võib olla, teie suhtega on seotud võib-olla palju erinevaid inimesi. Teie vahel võib olla, siin võib olla konkurentsi, siin võib olla vaidluseid, siin võib olla erimeelsuseid, et kus ei jõuta siis nagu ühisele nagu ühise tulemuseni või kokkuleppeni või selleni, et mis teid mõlemaid siis rahuldab selles suhtes. Ja praegult ongi justkui selline võib-olla proovile paneku aeg selles suhtes ja kas see energia justkui, et kas te jääte nüüd endale kindlaks. Et võib-olla te olete siin mingid teatud otsused teinud või sammud teinud ja kas te nüüd jääte sellele kindlaks, et see proovile panek tuleb kindlasti selles suhtes, see ei jää tulemata. Ja siis kas te taganete oma sõnadest või jääte endale nagu kindlaks, see on nagu teie valik siis siin. Et pange tähele, et see proovile paneku aeg tuleb ja teie asi on endale kindlaks jääda. Et siin on nagu erinevate seisukohtadega inimesed. Teie võib-olla see suhe ongi, et üks on ühe seisukoha juures, teine teise seisukoha juures ja te ei leia nagu seda kuldset keskteed või kompromissi. Ja nii nagu ma ütlesin, siin selles olukorras võib teie suhtes olla erinevad inimesed, sest siit kaardi pealt ma näen erinevaid inimesi. Teil endal võib olla sisemine nagu selline ebakindlus selle suhte osas, temal võib olla sisemine ebakindlus selle suhte osas. Teil ei pruugi konkreetselt olla siin mingisuguseid vaidluseid, aga need vaidlused või ebakindlus või selline segadus võib teie enda sees ka olla. Ja siin on konkurentsi, et ilmselt see suhe ei ole nagu sellisel selline, et siin on ainult 2 inimest, vaid siin on mitmeid inimesi. Mida tunnete teie tema vastu? Te olete tegelikult hoidnud sellist tagasihoidlikku profiili, ütleme niimoodi. Teil on tegelikult need sensuaalsed ja kirglikud tunded tema vastu ja te olete nagu ennast mingil määral tagasi hoidnud, ka oma kirge, ka oma seda soovi, seda iha või seda nagu soovi temaga midagi uut luua või kohtuda või isegi te olete võib-olla hoidnud ennast tagasi suhtlusest. Ja ilmselt mida teie tunnete, on see, et see potentsiaalne kirglik uus algus, mis te tunnete tohutut tõmmet tema suunas tegelikult intuitiivselt, ma ei tea, alateadlikult, ma ei tea, te tunnete seda tõmmet tema suunas, teil on tema suhtes väga suur kirg. Te tunnete seda elujõudu
temaga koos, ta inspireerib võib-olla teid, te olete soovinud temaga luua potentsiaalne võimalus või potentsiaalne uus algus või te olete näinud temaga nagu justkui seda potentsiaalset võimalust, uut algust, uut suhet luua, mis on täis kirge, sensuaalsust, intiimsust, lähedust, sügavaid tundeid, sest te väljendate, võib-olla te tunnete ennast temaga koos olles või väljendades temaga ennast vabana või väljendate väga sügaval tasandil ennast, et te nagu ei hoia ennast justkui tagasi. Kui te olete nagu temaga koos olnud või te tunnete seda nagu sidet üksteise suhtes või tema suhtes, aga siin on nagu ka selline väga raske teekond olnud, seepärast et te näete, et sellel ei ole nagu potentsiaali selles suhtes, et sellisel kujul edasi see suhe ei ole jätkusuutlik, ütleme niimoodi siis. Et te püüate kuulata oma intuitsiooni, sisetunnet, mis tema teile ütleb ja sellest ka lähtuvalt siis mingisugused teatud otsused või valikud või isegi lõpetada see suhe, eks ju. Et teil on seda suhet võib-olla natuke keeruline lõpetada või on olnud varasemalt keeruline lõpetada või lõpetasite praegu või olete plaanis lõpetama, et tal on natukene keeruline, ta teeb ikkagist natuke haiget, aga see on nagu koht, kus te saate iseenda otsa vaadata jälle oma hirmudele, miks teil on raske seda suhet lõpetada, et kus te klammerdute selle suhte külge või suhtes osas, et kas te arvate, et midagi paremat teile ei tule või samaväärset või see ongi teie see ainus ja õige partner. Või siis on mingisugused hirmud seal all, et ei taha üksinda olla ja lepite selle olukorraga, mis teil on ja ei taha nagu üksildust tunda või hirm üksilduse ees ja te nagu lepite ja aktsepteerite seda situatsiooni sellisena, nagu on. Lepite sellega, mis teil on praegusel hetkel ja te ei mõtle sellele, et mis võib kõik tegelikult tulevikus, mida sa tegelikult oled võimeline võimeline siis looma. Et sinu tegelikult ülembröstrinna on sellise energiaga, kes mõtleb ja see nagu manifesteerub, et siin olete tundnud tohutut intiimsust, lähedust, sügavat kirge selle inimese suunas, aga mingil põhjusel siis see suhe paraku teie silmis ei saa jätkuda sellisel viisil, sellisel kujul ja ilmselt sellepärast, et siin on erinevad inimesed selles situatsioonis. Mida tunneb tema teie vastu? Tema tahab väga, et see suhe nagu areneks edasi, et ta oleks nagu võimekas edasi liikuma, ta tahab sellest suhtest kergust, lihtsust, mängulisust ja hüpata nii-öelda see pea ees tulla, ütleme siis niimoodi. Et mida ta tunneb, ta tunneb tegelikult teie suunas justkui soovi liikuda. Ja ta tahaks teiega alustada justkui seda uut, seepärast et ta tunneb teiega sellist tunnet, sellist nagu, ma ei tea, ta vaatab teie poole ja ta näeb teid võib-olla selle teie partnerina või nii nagu see naisterahvas siin nagu justkui selles peeglis või siis tema kujutluses on, kes sirutab käe välja ja ta pakub sellele mehele võimalust endaga nagu tulla või luua midagi või sellist harmoonilist suhet. Aga see mees istub siin või seisab siin ja vaatab seda naist ja ta ei tea, mida teha sellega. Ta tahaks võtta seda riski, seepärast et ta tunneb teiega väga sellist, ilmselt väga sellist koos olles teiega võib-olla sellist harmooniat ja rahu ja sellist mõnusat koos olemist.
koos. võib-olla ta ei oska, võib-olla ta ei oska seda nagu sellisel viisil seletada või ta pole seda väljendanud, aga ta tunneb teiega koos võib-olla sellist vabadust ja kergust, mängulisust, liikuvust, avatust, õnnelikku, sellist kodust tunnet. Muretut olemist, kui ta teiega koos on, et ta tunneb tegelikult ära teid justkui mingil tasandil. ja ta naudib teiega koos olemist, tal on teiega hea koos olla, kerge koos olla, nauditav koos olla, põnev koos olla, seikluslik, selline mänguline, uudne. ja ta tahaks nagu võib-olla teie suunas liikuda. aga mingil põhjusel teie nagu justkui lõpetate selle ilmselt. mis on teie järgmine käik tema suunas? ilmselt tagasiastumine, sest et te näed, et te tahaksite nagu seda potentsiaalset püsivat pühendunud suhet ilmselt temaga ja te tahaksite, et see suhe tuleks või toimuks, aga siit tuleb ikka igatepidi nagu erinevad inimesed välja, kuidas siin on 2 meesterahvast või siis 2 naisterahvast, vahet ei ole, aga siin tundub, et on erinevad inimesed, kas see partner on juba suhtes, sellepärast teile ei sobi see situatsioon ja on nüüd aeg seal nagu justkui lõpetada, seepärast et teie nagu näete seda suhet sellisena, et te tahaksite pühenduda, te tahaksite, et see edukalt välja tuleks, te tahaksite seda võidukust selles suhtes tunda ja nautida, temaga koos olla. ja et see nagu oleks pikaajaline, püsiv ja sellest tuleks midagi. et teie poolt on näha, et see nagu te soovite väga seda uut algust. aga te astute justkui tagasi, seepärast et te tunnete, et te ei taha nagu justkui enam selles mängus enam osaldada või teie mäng on selles mängus mängitud. et te astute nagu tagasi, kohati te tunnete võib-olla ennast lüüa saanuna ja te ei tea enam, kuidas edasi või mida edasi. Te olete võib-olla püüdnud siin mingi hetk olla nagu vaikuses, vaadata, mis edasi saab ja mis toimub, kuulata oma intuitsiooni, sisetunnet ja liikuda selle sisemise tarkuse suunas või teha neid samme, et te olete nagu üldiselt nagu tagasi hoidnud ennast oma kirjaväljanduses, oma sõnumitega, oma vestlustega mingi hetk kindlasti. võib-olla on siin tegelikult olnud see päris nagu kirglik see. aga mingi hetk te olete nagu tagasi astunud ja jälginud seda olukorda kõrvalt pigem tagasihoidlikult, kuigi teie sees pulbitseb see kirg ja iha, mida te olete valmis või tahaksite temaga jagada ja tahaksite temaga nagu luua midagi koos, midagi edukat, millegi suunas liikuda. aga te olete ilmselt väsinud ja ka teie sisemine kõne on võib-olla juba ka saboteeriv. kui teil otseselt nagu füüsiliselt oma sõnelust nagu ei ole, siis teie sees on see nagu kahekõne, kus te ei suuda nagu otsustada, kas minna või jääda, kas minna või jääda, kas minna või jääda. ja te nagu rebite ennast nagu lõhki, kui te jääte sinna sellisesse situatsiooni. oluline on siis siin tegelikult oma emotsioonidega tegeleda ja neid vabastada. iga kord, kui mingisugune emotsioon kerkib pinnale, laeng, pinge, siis seda vabastada, anda sellele endale aega ja istuda sellega. nii, ja vaatame, mis on tema järgmine käik teie suunas. ilmselt siin ongi võib-olla 2 siis naist, kelle suhtes ta tunneb väga suurt kasvu ja ligitõmmet ja armastust. ja teine on justkui see elukaaslane, partner, kellega teil on võib-olla püsiv suhe, ta tahab nautida ja ta tahaks, et tema unistused täituksid, mingisugused unistused tal on.
ja ühest küljest võib-olla ta näeb, et te nagu eemaldute ja muutute külmaks ja, samas ta näeb teis võib-olla sellist väga tarka ja intelligentset ja hea huumorisoonega ja samas ta näeb ka teis võib-olla sellist partnerit, kellega võiks midagi luua ja uut algust luua ja selline armastav ja külluslik nagu suhe teie omavahel, mis täidab teda nagu justkui sellise ja sellise täidetud nagu tema enda soovidega. et ta saab nagu tunda teiega justkui võib-olla seda, et ma ei teagi, kuidas seda nagu tõlgendada, et kas ta nüüd otseselt mingisuguseid samme teeb hetkel teie suunas, aga ma näen tema nagu energiaväljas kahte naisterahvast, üks on ilmselt see teie ja teine siis tema nagu püsiv partner. Ja tal on unistused ja soovid. Ilmselt kellegist on ta eemaldunud ja kellegiga ta soovib ja unistab nagu justkui seda uut algust, viljakat uut algust, aga kas ta siin otseselt mingisuguseid samme teeb, see on nagu küsitav, eks ju, me ei tea seda praegusel hetkel. Aga tal on teiega nagu, teie nagu täidate tema nagu justkui mingisugust unistust või mingisugust ettekujutlust või ka intiimsemat poolt võib-olla või seksuaalset naudingute poolt. Et ma ei näe, et ta otseselt nagu midagi praegu hetkel teeb selle heaks. Või mingisuguseid konkreetseid samme. Pigem ta nagu mõtiskleb ja unistab ja mõtleb ja mis on tema need unistused või soovid. Keskendub neile või panebki need jalad laua peale ja mõtleb, et ma praegusel hetkel ei tee mingisuguseid samme, ma unistan või soovin või vaatan või visualiseerin või mõtlen. Sest tal on need kaks naist ikkagist siin. Ilmselgelt ta näeb, ta tunneb teie suhtes. Mitte ükskõikseid tundeid siis. Et on päris sügavad tunded teie suunas, siin on 2 suure arkaani kaarti ja selline väga vabastav ja harmooniline energia, selline kodune, selline kergus, puhtus, harmoonia, kodune tunne või selline äratundmine või selline mingisugune tunne võib-olla, mis tekitab temas segadust. Sest kui ma vaatan seda sauade 4, siis ta on nagu justkui, tal on see võimalus, ta näeb nagu, ta vaatab teie poole, aga ta nagu ei astu nagu otseselt mingisuguseid samme, ta on nagu oma ruumis. Ja see teie nagu kujutlus või teie peale, kui mõtleb või teiega kui suhtleb või teiega kui koos on, siis te olete nagu see särav päike tema jaoks, kes on justkui võimalus astuda välja sealt, kus ta praegu seisab, aga ta ei tea, kas see on õige samm või kas tal on piisavalt julgust, sest ilmselgelt ta nagu hetkel mingisuguseid otsuseid samme ilmselt ei tee. Ma ei näe, et ta sammuks siin mingisuguse teatud plaaniga. Võib-olla ta unistab või mõtleb midagi või mõtleb millegi peale, mis võiks saada nagu reaalsuseks. Võib-olla ta mõtleb selle peale, et suhelda teiega ausalt, kommunikeerida teiega, rääkida oma unistusest, soovidest. Et ta unistab taas teiega kokku saada võib-olla. Või et tal on sellised plaanid, mis iganes, aga nagu aus vestlus võib-olla ka tuleb siit poolt mingi hetk.
küll ikka mitte võib-olla praegu kohe, aga see võib olla mingi hetk. Sest ma näen, et algul ta nagu justkui mõtiskleb selle üle. Ilmselt kui te olete võib-olla siin juba midagi suhet lõpetanud või ennast väljendanud mingil viisil, et siis ilmselt ta võib-olla ei tee kohe hetkega neid samme, vaid ennem kui ta need sammud teeb, siis ta mõtleb läbi oma sammud ja sõnad ja plaanid, mis iganes. Et võtan soovitusnõuande teile siit. Jah, ütle, mida sa mõtled. Ja siin on võib-olla mõistlik tõesti praegusel hetkel selline situatsioon, et aus suhe või aus suhtlus. Ütle, mida sa tõeliselt mõtled, mida sa tunned, mida sa mõtled. Ja tõeline ja aus suhtlus algab sinust. Võta üks hetk, et sügavalt endaga ühendust saada ja küsida endalt, millises eluvaldkonnas peidad sa oma tõelist tundeid. Ja ilmselt võib olla siin. Praeguse teemaga on seotud see suhe. Ja võib-olla oluline on endalt küsida, et kas sa eitad midagi, mida tegelikult tunned. Võib-olla see suhe vajab värskendamist või selgust. Või kas sa väljendad ennast selles suhtes selgelt või väljendad oma vajadusi või sa vaikid, et vältida konflikte või kardad, et see suhe puruneb. Et kui sa tunned ennast haavatavana, võib olla lihtne öelda lihtsalt seda, mida teine inimene soovib kuulda, et hoida rahu, kuid tegelikult pead väljendama oma tõde. Isegi kui see ei pruugi teistele alati meeldida. Ole julge ja siiras, väljenda ja ausalt oma tunded ja ütle, mida sa päriselt mõtled ja see ei pea toimuma konfliktsel viisil, vaid väga rahumeelselt ja teisi süüdistaval viisil, vaid sa väljendad seda, mida sina tunned. Mida sa tunned, et sul puudu jääb, mida sa tunned, et sa vajaksid, mida sa tahad jagada, mille suunas sa tahaksid liikuda. Ja kui temale väljendades seda tõelist oma mõtet, oma tõelist tunnet, oma tõelist mõistmist, julguse ja siirusega, aususega, mitte süüdistades, siis tema otsustada on, kas ta tuleb teiega kaasa või te lähete lahku. Et niisama lihtne ongi, kas te leiate selles suhtes olukorrast lahenduse või te lähete eri teid pidi ja te ei klammerdu üksteise külge. Ja sinu tõde on väärt väljendamist, ära peida oma tundeid ega kohanda oma sõnu ainult selleks, et teisi rahustada. Või teistest kahju on, või endast kahju on. Või hirmud tekivad pinnale, et äkki ma ei suuda midagi muud luua enda ellu. Või ma jäängi üksinda. Mul on vähemalt see. Natukene, aga vähemalt see. See on enda allasurumine. Ennast mitte aktsepteeri. Enda puhul te ei aktsepteeri iseennast, et te oleksite väärt midagi enamat. Ja te ei hinda ja ei armasta ennast. Et seal ongi need emotsionaalsed laengud, mis hoiavad teid selles illusioonis ja hirmus, kartuses, et teie elus ei pruugigi midagi ilusamat tulla. Aga kui te väljendate ennast ausalt ja lugupidavalt, toob see sinu ellu rohkem selgust ja vabadust, usalda ennast ja lase oma häälel kõlada. Ära karda. Sa saad alati oma otsuseid ümber muuta. Kui sa ei saa sealt seda, mida sa tahad või soovid või hetkel tunned, et sinu maitse on midagi muud ja sa tahad midagi muud, siis nii ongi ja nii ütlegi. Ära karda,
et sa jääd üksinda, ära karda, et sa ei ole midagi väärt, et sa ei ole piisav, ära karda, et sa äh, teed talle haiget, ära karda, et ta tunneb äkki teie öeldud sõnade pärast ennast halvasti, ära karda, et ta tunneb kurbust, ära, ära lase sellest ennast heidutada. Sest kõik me vastutame oma tunnete eest ise. Et see on sõltuvus, kui te isegi seda kardaksite, kui teine inimene tunneb halvasti või hakkab halama või ütleb, et nii kahju, nii kurb, ma tahaks nii väga sinuga koos olla ja nii edasi. Aga ta ei võta vastutust oma elu tunnete eest. See on tema tee ja see on tema valitud tee käia seda nii, nagu ta seda käib ja tunneb. Et sinul on alati valik. Ja temal on alati valik. Et ei ole olemas seda, et mul ei ole valikut. Igal inimesel on valik ja neid valikuid on väga palju. Aga eelkõige ma soovitan teil siis oma emotsioone puhastada ja siiralt ja ausalt ennast väljendada, oma tõde, oma tundeid, oma soove. Vaadake sügavalt iseendasse ja leidke see, mida te endale siis räägite, mis tunne teil on selle suhtega seoses, mis tunne teil on selle inimesega seoses, miks te kardate sellest suhtest näiteks lahkuda või miks te kardate enda tõde väljendada siiralt ja puhtalt. Kas sa püüad vältida konflikte või kas sa püüad teisi mitte solvata, kuigi sa ei solva mitte kedagi, kui sa oma tõde väljendad ausalt ja lugupidaval viisil. Et ka see toob siis selgust ja edasiliikumist, vabadust. Usalda ennast ja lase häälel kõlada. Nii on. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja soovin sulle kõike kaunist ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!